Hello, welcome to ABC in Zambian languages. Today we are learning about domestic animals in Luvale. Do you know the goat, duck, or cow in Luvale? Come, let's learn together. Unyama bahembo. Pato, pato. Mukoko, mukoko. Kawa, kawa. Kasumbi, kasumbi. Ngombe, ngombe. Pembe, pembe. Ngulu, ngulu. Kameshi, kameshi. Kanyama, ngei kanyama atuama hembo lya kaka, atuama na mulimo echi kuzatanga. Ngombe, echi kuzatanga mulimo wakulima mumande. Pembe, echi kuninanga hatuumbu na kutusesanga yetu. Kasumbi, echi kuzatanga mulimo wakutuhindulanga muze pulundundu. Koko. Kahanawa kawa echi kulamanga na kukinga limbo na ufuku. Likumbi limwe paso abamenekele na kuwameneka na chimene umwe na umwe. Chimene mwane owe ngombe. Mo, ngombe ahanjiki. Owe pembe na wauna yoyo. Me, pembe akumbului. Chimene mwane owe kasumbi. Koko. Owe kawanawa. Wo. Kameshinawa hanjikili. Miau. Omu amwene paso anakuisa kuliki. Paso namukanwa mwezu. Abatunyama bosena vanapumasepa jami. Well done. Thank you for watching today. Until next time, goodbye.